Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kış aylarında tüketilmesi gereken öksürüğe ve gribe birebir olan kış çayı tarifim ile sizlerleyim. Öncelikle orta boy tenceremize bir tutam ıhlamur, 3 adet ayva yaprağı, 1 tutam kuru nane, 1 adet çubuk tarçın, 1 tutam da öksürüğe deva olan ceviz içi kabuğunu ekliyoruz. Daha sonra yarım adet doğranmış limonumuzu ve yine yarım adet dilimlenmiş ayvalarımızı tenceremize ekliyoruz. 1 litre suyumuzu da ekleyip tenceremizi orta ateşteki ocağımıza alıyoruz. Kapağını kapatıp kaynamasını bekliyoruz. Çayımız kaynadıktan 5 dakika sonra altını kapatıp 10 dakika daha dinlenmeye bırakıyoruz. Dilerseniz çayınızın içerisine zencefil de ekleyebilirsiniz. Ve çayımız hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.